Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam. Zadanie 19. Dany jest trójkąt prostokątny o kątach ostrych alfa i beta. Wyrażenie 2 cosinus alfa minus sinus beta jest równe. No dobrze, do rozwiązania tego zadania skorzystamy sobie na początek z tego, że suma miar kątów wewnętrznych dowolnego trójkąta jest równa zawsze 180 stopni. Zatem alfa plus beta plus 90 stopni jest równe 180 stopni. Teraz z tego równania wyznaczę sobie miarę kąta beta. Zatem najpierw 90 stopni z lewej strony przerzucam na prawą stronę tego równania, czyli od obu stron równania odejmuję 90 stopni, stąd po lewej zostaje mi alfa plus beta jest równa 180 stopni minus 90 stopni to 90 stopni. Teraz przerzucę kąt alfa na prawą stronę równania, czyli od obu stron równania odejmuję alfa, stąd beta jest równe 90 stopni minus alfa. No i teraz w naszym wyrażeniu mieliśmy tutaj sinus beta. Ja tę betę zamieniłem sobie na 90 stopni minus alfa, czyli sinus beta to inaczej sinus 90 stopni minus alfa. A to z kolei jest wzór redukcyjny, czyli korzystamy z wzorów redukcyjnych. Sinus 90 stopni minus alfa to inaczej cosinus alfa. No i wracam do mojego wyrażenia, czyli mieliśmy tutaj 2 cosinus alfa minus sinus beta. Ten sinus beta wyszedł nam tak naprawdę cosinus alfa, czyli w naszym wyrażeniu mamy 2 cosinus alfa minus cosinus alfa, a 2 cosinus alfa minus 1 cosinus alfa to cosinus alfa, czyli mamy odpowiedź B. Nasze wyrażenie jest równe cosinus alfa. Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.